Zvonko i otočka pustolovina. Bog Zvonko! Dobar dan, gospodin Caj. Vidim da ste spremni za naš izlet na plažu. Da, vidim da si ti spreman. Čak si ponio i svoj motorni čamac. A, kakvo prekrasno vrijeme. Savršeno za dan proveden na suncu. Zaista da. Gospodine Klimovi, jeste li učinili nešto loše? O ne, Zvonko. Pozvao sam gospodina Klimavog da se odveze na plažu sa mnom. Da, i to je bilo vrlo lijepo od gospodina Caja. Ove šipke će me čuvati. Ne mogu se otkotrljati van ni da želim. Ovo će sigurno biti vrlo zabavna vožnja. U redu onda, vidimo se na plaži. Što je ovo? Hodajući kišobran? Bog Zvonko, ja ću ponijeti ovaj veliki suncobran kako bismo svi imali malo hlada. Dobra zamisao, gospodin Iskrić. To će biti od velike pomoći. A ja nosim ovu veliku košaru s hranom kako bismo svi imali nešto za jesti. Siguran sam da je puna ukusnih slastica. Ja ću ti to ponijeti, Dina. Jao mene, teže je nego što izgleda. Možda ja mogu pomoći. Eto, sada bi trebala biti lakša. Zaista, majstore Tvrtko Medvedu, trebao bi pričekati da svi ostali jedu. Upravu si. Oprosti, Dina. Prihvaćam ispriku, majstore Tvrtko. U redu onda, vidimo se na plaži. Bok, majmunice Marta, jesi li spremna za plažu? O, jesam! Sad kad sam utovarila ove ručnike za plažu u auto. A gdje je medvjedica Matea? Baš čudno. Malo prije je bila ovdje. Evo me. Izvoli, majmunice Marta. Imam dovoljno mjesta za ovo u prtljažniku. Više nemaš? Ponijela sam sve svoje igračke. U redu je, medvjedica Matea. Možeš staviti ručnike u moj auto. Hvala, Zvonko. Nema na čemu. Onda u redu. Vidimo se na plaži. Bog Dugouhi, Bog Džambo i mehanički mišu. A Bog Zvonko, jesi li spreman za plažu? Jesam. Onda idemo! Dobra zamisao, Dugouhi. Idemo na plažu. A day in the sun will be so much fun. We love the summer weather. A day by the sea, fun for you and me, as we spend the day together. We're going to the beach, we're on our way. We'll jump in the water and we'll splash and play. We're going to the beach with everyone, To swim with our friends till the day is done. A day in the sun will be so much fun. We love the summer weather. A day by the sea, fun for you and me, as we spend the day together. bringing what we need so we can try To build a sandcastle
Our buckets and shovels to dig in the sand. A day in the sun will be so much fun. We love the summer weather. A day by the sea, fun for you and me as we spend the day together. We've got baskets and things to eat. Sun cream and hats protect us from the heat. Our blankets and our towels and songs to sing. We haven't forgotten a single thing. A day in the sun will be so much fun. We love the summer weather. A day by the sea, fun for you and me as we spend the day together. Ovo je život, moj vlastiti džakuzi. Grbo! Grbo! Spori! Pogodi šta sam upravo vidio. Zvonko i ostali idu na plažu, a mi nismo bili ni pozvani. Nas nikada ne pozivaju nigdje. Baš me briga, ne moramo ići na plažu, imamo svoj bazen. A, tako, Grbo. U redu. Idemo na plažu. Došli smo prije Zvonka. Dobro da smo išli prečacem. Da, ravno kroz trnovitu šumu. Ja. Oho. I što si ponio za jesti? Ja sam mislio da ćeš ti ponijeti hranu. Znam, možda će nam Zvonko nešto dati. Ne možemo Zvonka zamoliti da nam dade hrane. Ne možemo? Ne. Zabavnije je ukrasti. Hajde sada, idemo se sakriti. Stigli smo. Tako je, majstore Tvrtko Medvjedu, sada je vrijeme za zabavu. Da, sada je vrijeme za zabavu. Grba, pogledaj kako sam školjku pronašao. Mislim da je nešto unutra. Jao, imao sam pravo. Nešto jest unutra. U redu. Izvolite, gospon Caj. Ovaj dalekozor će vam pomoći da držite plažu na oku. S ovim vam daleke stvari izgledaju blizu. Izvolite. Hvala ti, Zvonko. Igrajmo se hvatanja, Skočo. Dobar pas, Skočo. Skočo? Joj, meni! Tako je bolje. Hvala vam na pomoći, gospodine Iskriću. Bilo mi je zadovoljstvo. Ups. Možda bismo ga sljedeći put trebali izgraditi dalje od gospodina Klimavog. I mehaničkog klauna. Čini se da je medvjedica Matea zaspala, a netko ju je prekrio pijeskom. Izgleda da je i narasla malo.
Samo što to ne izgledaju kao noge medvjedice Mate. Izgledaju kao majmunica Marta. To je bila zamisao majmunice Marte, ali morate priznati, bilo je smiješno. U pravu ste, je. Izgledaju kao da se zaista zabavljaju. Uvijek si međusobno pomažu. Da, to je zato jer je pomaganje dobro. A da. Zato ćemo se mi pomoći njihovom hranom. Tako. Znači, Grbo, zaista misliš da će motor plutati? Naravno, izgrađen je za zemlju i vodu. Sad nastavi puhati. Kad dođemo na onaj otok, možemo se u miru gostiti. Pa, kada krećemo? O, što se dogodilo s hranom? Sad bi bilo dobro. Opa! Gdje je hrana? Što je s hranom? Što se dogodilo? Pa ne možemo meni što? imati piknik bez hrane. Da, doista je čudno. Pa ne gledajte mene, ja sam pojeo samo jedan sendvič. U redu, možda 2, ali to je sve. Ali što ćemo sada jesti? Da, što ćemo? Da, što ćemo jesti? Što ćemo jesti? Ugladniju. Što ćemo? Ovaj dan je upropašten. Ne brini, majmunice Marta. Moramo samo pronaći nešto drugo za pojesti. Gospod Caj, mogu li posuditi dalekozor? Naravno, Zvonko. Da, i mislio sam da sam to vidio malo prije. Na onom su otoku Bobice. I znam kako ćemo doći do njih. Vidiš, Spori, rekao sam ti da će naš motor plutati. Da, savršeno radi. Ne! Sljedeći put se ti vozi u prikolici. Jesu li svi spremni za zabavnu vožnju gliserom? Jesmo. Odmah ćemo se vratiti s punom košarom ukusnih bobica za sve. Dobra ideja! Majmunice Marta, jesi li spremna? Samo reci kad, Zvonko. U redu onda, krećemo! Ovo će biti izvrsno. Dupin koji skija na vodi! Krenuo je ravno prema otoku. U tom slučaju kažem, pratimo tog dupina! O ne, Zvonko nas je pratio. Sigurno zna da smo uzeli njihove stvari. Možemo ostaviti brod ovdje dok mi odemo ubrati bobice. Da, ako svi pomognemo, neće nam dugo trebati. U pravu si, medvjedice Matea. I ako svi pomognemo, bit će i zabavnije. Slažem se. Da, hoće. Idemo. Jedva čekam.
Izvolite, gospodine Iskrić, hvatajte. Gospođice Roza Mačka, zašto ne uđete i ohladite se? Pa zato što voda izgleda tako... tako mokro. Jao, voljela bih da se Zvonko ubrzo vrati. Prilično sam gladna. Da, i meni bi odgovarale ukusne bobice. O da, ja obožavam bobice. Ja bi isto po nešto. Požuri, Zbori, Zvonko bi se mogao vratiti. Žurim. Imam ga. Dobro, sad kad budemo bježali, Zvonko nas neće moći stići. Hej, gledajte me! Wow, Zvonko, stvarno dobro žongliraš bobicama. Skočo odlično hvata bobice. Jesi li spremna, Dina? Spremna? Onda stižu! Dobro hvatanje. Ali gledajte ovo. Ovo je najveća bobica koju sam ikad vidio. Imam je. Pa, barem imaš bobicu. Da, imam je. Po sebi. U redu je, majstore Tvrtko Medvjedu. Imamo dovoljno bobica. Sada ih samo moramo dostaviti našim prijateljima. Hajde! Ovo postaje čudno. Prvo nam nestane hrana, a sada i upravljač. Ovaj dan postaje sve gori. Ne brini, majmunice Marta. Znam kako ćemo se vratiti na plažu. Treba ću samo malo pomoći. To je nekakav brod. Da, zove se Splav. Pluta na vodi baš kao brod. Možemo ga napraviti od panjeva i kokosovih oraha i sve to povezati travom. Sve što moramo učiniti je... Prikupiti panjeve? Da, i... Donijeti kokos? Da, i... Pronaći trave? Da. Izgraditi splav. Biće to prava otočka pustolovina. You will see, working together, what an adventure. Working together is the way we get things done. When we all do our part, pitching in from the start. When we all work as hard as we can. We keep this in mind, success is never far behind. When teamwork's a part of the plan. Come along with me, come along and you will see. Working together, what an adventure. Working together is the way we get things done. There's no job too hard to do when your friends are helping too. It feels just like a game, it's so much fun. Before your eyes is a wonderful surprise. You look around and see the job is done. Come along with me, come along and you will see. Working together, what an adventure. Working together is the way we get things done. Working together, what an adventure. Working together is the way we get things done. Pa, izgleda da imamo
imamo sve što je potrebno za naš splav. Da, sada još samo moramo sve to sastaviti. Tako je, a to se može na samo jedan način. Kako? Zajedno. Spori, što si učinio? Slušajte. Ne mogu vjerovati da si to učinio. Ne, rastavio si čitavi motor. Zašto? A nije htio upaliti. Sve je bilo puno vode. Bio je uronjen pa ga sušim. Sušim ga, da. Joj, Spori, kad te dohvatim ti ćeš biti uronjen. Dođi ovamo. Spori. Da pričajmo o tome, malo pričajmo. O, nemoj me, ne. O, ne. Trebao sam znati. Goblini su uzeli hranu iz košare. A uzeli su i upravljač iz čamca. Eto, tako je već bolje. Sada nam ne treba splav. Možemo se vratiti gliserom. Čekaj, Zvonko, nemoj ići. Naš motor se pokvario. Evo, i to je naša vreća, puna vaše hrane. I nemam pojma kako je dospjela unutra usput, mislim. Prevest ćete nas natrag do plaže. Zar ne, Zvonkec? Zašto bi? Vi ste uzeli našu hranu. Samo malo. Možda ipak možemo pomoći goblinima da se vrate. Znaš, osjećam se dobro jer smo izgradili splav. Da. A ja osjećam bol u prstima. Sad sastavi motor. U redu? U redu. Nemoj ni pomišljati na to. Pa Zvonko, barem znamo kamo nam je sva hrana nestala. I naučili smo da nam nekoliko problemčića ne može pokvariti zabavu. Vratili su se! Zvonko! Vratio si se! Izgleda da su svi uživali na suncu danas. Izlet na plažu je bio jako zabavan. Upravo si, Dugouhi. I svi su sudjelovali u tome. A sada svi mogu uživati u kraju prekrasnog dana. Spori, jesi sastavio motor? Da, ali mislim da nedostaje samo nekoliko dijelova. I tako, pretpostavljam da je današnja zabava napokon gotova. Zabava nikada nije gotova kada imaš ovako dobre prijatelje kao mi.